Hello guys, noluk appíngém kumpasudung mor eta notun video loi. Jodi ngok video sém nolu kapopé kadung mílo like, comment, share aru subscribe pénamdém ajjokosin mitpanyok. Subscribe gela bell icon dém appíngé dobai bilang, odopak ngok video ngém jetia ngo upload iyan loge loge nolu notification ém payé. Recently Zubeen Garg bí stage program ila ludodo ngoluk Mising Bihu song bikhoye okai luka, okkom na lukan ajjoko pasot appíngé tatlapé. Kapila sé tani sém ekbar ko tawar resa dodom 15 lakh ko bidang, aipé nolu kinna soriye. Mulang tu édílo sin aima bimang kapil kintu expiry date dudang. Number 1. Ngolu tani tu ekta homoi do ekta ngongko agerém gerradok, kintu sé ikisém kangkíto ekta homoi do tintang ko agerém gerradok. Kapé émyémílo last ké létu duita dokki tella dung, odokké first ké létu duita dokki dagla dung, odokké mittuk dokki yubla dung. Number 2. Saudekké tabolok sé tani sém sé tawar sok sé light sém change nam légangé 6 ma 6 ma do bím 15 lakh ko bidak. Nolu médu paipé ijin job émna. Tawar ko resang gela 15 lakh ko panam do okaiman doingan. Kintu agote kangkítok éttíké tawar so uddang. Odokké nolu poisang légang sémpin ager ko geryene german, kaik bolo nichoi comment ektang ko bilang. Number 3. Jetia ngoluk alaglo adin amíro popír dénggapdak, odo ngolu mésudupé ngolum hé popír sé aipé mél dénggapdupé émna. Émpigela ngoluk adin amír kírí so popír kírí dé itíng kapépak dénggapdak, tamigí démpé. Kintu ngoluk tani lok skin kírí strong na ngolu kinsoimang. Odokké nolu kindagan, ngosin kinmangai, kindagamíl nichoi comment ko bilang. Number 4. Sé bostu sém nichoi nolu édílai manggom édílai kangkítupa, junta aralo, attar aralo, online parcel aralo. Kintu sé bostu sém dopé mílo okai kapiyene. Karon sé bostu so upor do duno di démna alla ledak. Besi ngoluk sasto sok légang khiyoti mang, kintu jetia hé meldígyen odopak no metkela sidobou pare. Odokké sé bostu sém oko légang bonai tang, édémong bibohar pé lage jate dehor karone karu hanikarok nohoi. Number 5. Sé nolu photo sém appíngé kangkítok, sé dabor ongo sé prithibi sok talé do dunam pidak, kintu nolu kamila kapé mílopak kangkinye sé oko aral dun. Aiyom nolu kamila kangkítok. Nolu kangkinton sé asolote baltin aralopak sé jabor ongo dun, aiyom nolu kamil kangkítok. Number 6. Mulang tu édílo sin aima bimang kapil kintu expiry date dudang. Karon yayo tato bol ludak éddík purona mulang ji oro kudding ko aidak. Kintu mulla lo kapil expiry date dudang. Kapila émyémílo mulang bonainé company kírí dé accha mix dak. Émpila mulang kírí 3-4 bosor pisot jeliyém pipak dak. Mulla dé tu aima bimang kintu ngolu dododém huad dé aimaném potodak. Recently Zubeen da bí Rongia bole stage program ila ludodo ngoluk Mising Bihu song bikhoye okai luka, okkom na lukan, appíngé ekeloge tatpolai. পুৰণা বিহু এটা গাওঁ ভাল, ধুনীয়া বিহু, সবে ভাল পোৱা বিহু এটা। মিচিং বিহু, মই মিচিং বিহু বিৰাট ভাল পাওঁ। Silopé sékgobong, odokké ngok channel sopé séko anu anupé gíaduji appíngé like, comment, share aru subscribe pénamdém ajjokosin mitpanyok, subscribe gela bell icon dém appíngé dobai bilang. Kai émpé mílo next video do appíngé ríksulangkupé.